Franklin Mwiti Karuti Oriane wa murengo wa kuthuja thirikari ya Gavana Kawira Mwangaza, murengo uri kumenyekana muno ta gukovia oversight na uritie ICC gucungwo na miario murungamiri wa obisi ya Gavana wa Meru Chamba Mbithi ni nyuma yawe kuga riria arutaga wira gwa Kathuri Murungi ari mubunge kama bakaga mabati mamakuru rangi na koveni Anthony Mameru Nkuruki Mwiti na uritie Chamba Mbithi gutiga kumeneria Kathuri na aririkane Kathuri niwe utumite akinya au akinyite gisiasa mutugikare ena nteto enu. Kiumia kithiru nyuma ya murungamiri wa Rithingu ya obisi ya Gavana Kawira Mwangaza ni Chamba Mbithi kumira na kugandira arungamirite obisi ya Kathuri Murungi ndira ari mubunge ni mabati ja mathiru ja skuru bakaga rangi onanya twithiuruka tugiaka mabati rangi na gitari moko ne batira twakajukura twake bati rangi bondekere Amiru no nturi mondona ira itatire twakarangi ire kura okoria what was the best thing was it gwakera ibatire chukuru rangi ire kiuraga kana ikoripurezita ibatire Nandi Franklin Mwiti Karuti no moabisa ba murengo jo kuthuja thirikari ya Gavana Mwangaza na menerete miario ya Chamba Mbithi akiuga rwangi rwa ICC ni Robert Kwitha ruri kuthuja Chamba Mbithi akiuga no kabethire bakithithia wa mbegi tareu Chamba Mbithi uratwire wano turakuia we constituency manager without the knowledge of the MP kumenya we no kwasi na fund manager kuia kankuriara nate kinya ICC ite ya kuona mantu yau orawere Chamba Mbithi. I don't think antu kwina fund manager the accounting office ombeze cia CNDF mantu ya yomba kuthithika kumwe Chamba Mbithi no ntoi mwamba na nara konifesere we ngwati baya wangu eta aka mabati uaretherie no mwamba number 1 na ICC within 7 days ne batero mu investigate na ka kwara batere kwithirwa ari thai ati batere kwithwa chief of staff no ntoi mwamba Karuti no ritie Gavana Mwangaza kwimenyanira na Chamba Mbithi akiuga ukeja kwithia na ire obisi ya mubunge kinya ya Gavana no wakathithia kithawe mamuthikira chiboya Chamba Mbithi aragwire ibaire mbeze cia constituency Immense South anjiraniria nwe awa agantaka woire kinya kwa constituency kinya kwa Gavana shiba akaiya na wikireri nene Kingi Karuti na ugite Chamba Mbithi akarita mwana orori jaga anyira kaithia nchuku nikyo gitumi Mwangaza ya kwithiragia kaseneta wa Meru ntaka nawe Chamba Mbithi riga na atiri awo kolomi etike we nakyo kithate Kathuri Murungi okuritire mathakene na aro tura au kiria wa constituency manager uteke menywa na andre murume muthoire wera atiri usitarau akunga na uzazi oyolelia kabisa na andre as you insult other people menye Kathuri okinyethetie gukinyite kithatu kwethire constituency manager no ekuona either we na uma MP na ukwenu nda kinya winte kumenyani na andre te ya Kathuri na ogereria ora constituency manager alafu ole aleto na uono imama Gavana na ngwere ote muntu giomba go the chief of staff because you have no qualification kinya kwari kwaku kuongwa utemea guthetera muntu itethia Muthiene na ugite gitumi kia Gavana Mwangaza gukira kuthujwa aduga gitumi ni ura gutumira kigina kia mwingi ura gutiagiri utebomba kura ng'ombe ngiri 70 every Sunday na mabati na matresi ucoka utwire itaithi yake ko kuri wa muchara yo ambese yana yo kura ng'ombe every Sunday ng'ombe ngiri 70 mabati matresi na mirengeti kure kana orongo bila bio tomorea kuolelwa no chunguzwa na mbeza cia kuchi olelwira ukureterwa uri Gavana wa Meru ni ura utumira mbecha cia Mumeru boboe na buteagirite Nkiripoti nteto cia Weru rea kwarietwa ni Mutugi Kare.